Kit-kit kayo dyan, guys. So, dami no, maliliit. Di ba kiyat-kiyat pag maliliit? Pag yung malaki, pungkan. Yan. Kainin natin to. Buksan natin. Maliliit lang siya, guys. Kain tayo. Matamis to, guys. Nakaano na, kinuhain kami kanina. Dami, di ba? Yan lang. Bye-bye. Wait, buksan ko lang. Ayan na, guys, oh. Ang nipis lang ng ano niya, balat. Yan. Yan. Kain tayo. Kain. Kain, guys. Ayan, ah. Ulit lang. May ano to, ah. May boto. Masarap. Matamis. Kain tayo. Bye-bye.